This evening, we greet all our parents that are here, Apha ebusuku sibulisa bonke abazali bethu abalapha, all the young people bonke abantu abatsha and the children. nabantwana. Although we are all somebody's children, Noba singabantwana bomuntu, we greet you, beloved, in the name of the Lord Jesus Christ. sinibulisa nonke bangcwele ngegama lenkosi uYesu. We thank the Lord that we are here again tonight. Siyayibonga inkosi ukuba silapha kwakhona namhlanje. Let us go to the Word of God. Siye ezwini lenkosi. Ezra chapter 3. Incwadi kaEzra chapter 3. Let's read verse 1 up to verse 4. Sifunda verse 1 to verse 4. And Ezra chapter 7 verse 6. No, Ezra chapter 7 verse 6. Those two portions, please. Ithe yakufika inyanga yesixhenxe onyana bakaSirayeli babesemizini yabo bahlangana abantu njengamntu mnye beza eYerusalem wesuka uYeshua unyana kaYotsadaki nabazalwane bakhe ababingeleli noZerubabel unyana kaShelatieli nabazalwane bakhe basakha isibingelelo sikaThixo kaSirayeli ukuba kunyuswe phezukwaso amadini anyukayo ngoko kubhaliweyo emyalelweni kaMoses umfo wakwaThixo basizinzisa isibingelelo endaweni yaso ngokuba beboyikiswe zizizwe zalamazwe banyusa phezukwaso amadini anyukayo kuYehova amadini anyukayo akusasa nawangokuhlwa benza umthendeleko weminquma njengoko kubhaliweyo namadini anyukayo imini ngemini ngenani ngokwesiko into yemini ngangemini yayo. All right, chapter 7 verse 6. uEzra lowo wenyuka ephuma eBhabheli waye engumbhali oyinqukunqele emyalelweni kaMoses awawuwisayo uYehova uThixo kaIsrayeli ukumkani wamnika konke awakucelayo ngokwesandla sikaYehova uThixo wakhe esiphezu kwakhe. Father, we thank you for the reading of your word tonight. We ask for the guidance of the Holy Spirit in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Where we are reading tonight, beloved, Apho sifunda khona bathandekayo, I'm not exactly interested in everything else for tonight. andikho interested kwinto yonke ekhona apha namhlanje, But I hope that as he was reading, kodwa ndiyakholwa uba ngo ebefunda you captured that he kept on saying, as it is written. ndiyacinga uba njengoba ebesitsho esithi njengokuba kubhaliwe. In other words, Ezra, who was presiding over the revival in the rebuilding of the temple, uEzra owayenguye omele ukukhokhela imvuselelo yokwakha itempile, as it is referred to in chapter 7 verse 6. njengokuba kutshiwo kuchapter 7 no chapter 6. Ezra, although he presided over the rebuilding of the house of God and the altar, Noba uEzra ebecinge he presided over the rebuilding of the house of the Lord and the altar. phambi kokwakhiwa kwendlu yenkosi nealtar. I want you to realize that Ezra
as I said yesterday, was operating from a different level of spirituality. uEzra ebesebenza eme kwinqanaba elithile kwelikamoya. You see, you cannot lead people to where you yourself have not been. Ngeke ukhokhele abantu apho wena ungekho khona. A revivalist must first be revived before attempting to revive. Imvuselelo mayiqale eyenziwe phambi kokuba ivuselele. In other words, I cannot talk about something that I have not experienced. Ithi lona ngeke ndithethe ngento endingakhanga ndiyingqamle. As a result, Ezra had to occupy a spiritual apostolic office. Kwanyanzeleka uEzra angene kwi-office of ye-apostolic office. So that the people that are drawn by God to come and serve with him Kwenzele abantu abatsalwa nguThixo beze bazokhonza naye. they must be able to connect with him, Kumele bakwazi ukuhlangana naye, connecta naye. not at the same level. Hayi bekwi-level enye. He has to be at a higher spiritual level for which a person is not elected. Funeka abe kwi-office ephezulu apho umuntu khona angonyulwa khona. Because being elected does not necessarily make you qualify for an office. Ukonyulwa akutsho ukuthi uyayiqualifyela i-office. Because if you compare the life of David and Saul, Xa ukhathanisa ubomi bukaDavide noSawule, there was a time when Saul owned the throne, but David owned the anointing. kwakhona ixesha apho khona uSawule wayeowna itrone kodwa uDavide yena eowna uqobo. It even came to a stage where the demons that troubled the one on the throne had to be exorcised by the one who operated under the anointing. Kwafika ixesha apho khona amadimoni apho lana asokolisa lo usetroneni kumele akhutshwe ngulona ongekho troneni. A revival cannot be spearheaded by a person who's spiritually empty. Imvuselelo ngeke ikhokhelwe ngumuntu spiritually or empty. A revival is led by a person who has tasted things that are invisible. Imvuselelo ikhokhelwa ngumuntu ongqamle izinto ezingabonakaliyo. So Ezra was brought in because he was at that level. uEzra waziswa kuba wayekwelo nqanaba. Now, at that level where Ezra operated, Kule level apho Ezra ebe operator khona. you know, there was a time when we were told as small boys. Kukho ixesha apho sasixelwa khona njengabafana abancane. One of the men of God told us a story. Omnye umfo wakwaThixo wasixelela ibali. Told us that one day the late evangelist Reinhard Bonke, Uthi lo ongasekhoyo umvangeli uReinhard Bonke who was born in Germany, owazalelwa eGermany, when he came to Africa to preach the gospel, xa waza eAfrika ezoshumayela ivangeli, and he arrived in South Africa, xa ekufikeni kwakhe eSouth Africa, he came at a time wafika kwixesha when our fathers were operating at the level of apostleship without being called apostles. wafika kwixesha oobawo bethu bebesebenza kwi-ofisi yobupostile bengabizwa abapostile. But one day they say Reinhard Bonke pitched a tent, Bathi ngeyimini uReinhard Bonke wabeka intente, but people were not coming to that tent. kodwa abantu bebengazi kuloo ntente. He preached in his English, Wayeshumayela nge-English, but even his English could not grow crowds. i-English yakhe zange idonse bantu. Then one day Ngenye imini he heard of a man wava ngendoda who operated in the supernatural. esebenza kwelikamoya. Kuthiwa Reinhard Bonke got up at 4 o'clock in the morning. Kodwa uReinhard Bonke wavuka ekuseni ngo-4.
wahamba wayofuna le ndoda ekuthethwa ngayo. He went and seek for the man whom they speak about. Kuthiwa when he got to the house of that man, But xa kefika endlini yalaa ndoda, he found that man wearing a suit. wafika laa ndoda inxibe isuti. Ngo 4 o'clock ekuseni 4 o'clock in the morning, anxibe isuti yakhe ephelele, wearing his suit that is full, ehlele esitulweni. staying on the chair. Kuthiwa when Bonke knocked, Ubhonke xa wayinokha, somebody stood up to go and open. umntu waphakama wayovula. As Bonke came through, Xa ubhonke esiza, kuthiwa umpostile wexesha lethu wayehlele the esitulweni. apostle of our time was sitting on a chair. Umanotsha, Umanotsha, kuthiwa wayehlele esitulweni he was sitting on a chair. at 4 o'clock in the morning. 4 o'clock ekuseni. Bonke did not want other people to see him going to consult umuntu omnyama. Ubhonke wayengafuni ubonwa wayehamba eyojonga umuntu omnyama. Kodwa the anointing that was upon that man, Kodwa ugcobo olwele kulaa ndoda. kuthiwa nakafika lapha uBonke, When he came to Bonke, uthola le nto ihlele esitulweni. that man was just sitting on a chair. Athi ngena, He said, come in, come in, Gena, take a seat. hlala phansi. Kuthiwa what, I have been waiting for you. Wathi bendikulindile. How does he know that Bonke is coming? Wazi njani ubhonke uyeza? Ezra is operating UEzra uyasebenza. at a different level. We are at different level. Sakatabara. Kuthiwa uBonke wathi kuye, He said to him, I am Bonke, I come from Germany. uthi ndingubhonke osuka eGermany. God has laid Africa in my heart. uThixo ufake ubeke iAfrika kum. Bonke says, Wathi ubhonke, God has laid in me uThixo ubekile kum that Christ is for all nations. uba uKristu ngowamazwe onke. Uhlangana nendoda He met a man ethi uThixo uthe kuye, whom God said to him, from Cape to Cairo. from Cape to Cairo. Now this guy kneels in front of a black man. Lo mfo waguqa kwindoda emnyama. Uthi ngiyashaya ndoda, He said, I hit man, but amanzi awaphumi. but the water is not coming. Ngiyashumayela, I am preaching I can't break through. andinaku uqophozela. Indoda emhlophe The white man yaguqa phambi kwendoda emnyama bowed before the black man ngesikhathi se-apartheid. in the time of apartheid. Wathi le nto elapha kuwe Said, what is in you? ile nto endiyifunayo. It's what I need. When you operate at the level yabo Ezra, When you operate in the Ezra level, abapristi abancane, the young priests, they don't run away from you, ababaleki kuwe, they run to you bayabalekela baza kuwe because they need a covering. ngoba bafuna covering. Now where we are reading, Apho sifunde khona, kuthiwa these young men who were zealous to rebuild the house of God, kuthiwa abo babencane babenentshisakalo yokwakha indlu, as they were busy operating, babe busy besebenza. the man who has a mandate of the word Indoda enomkhomo wezwi is guarding jealously igadile ukuthi bangenza amaphutha. that they make no mistakes. So even if they are more educated than him, Nokuba bafunde kumogqitha but not in the spiritual office, kodwa hayi ku spiritual office. because when it comes to the spiritual office, Ngoba xa kuza kwezikamoya, God is no respecter of persons. uThixo akahloniphi mntu. Now Ngoku I want to address tonight ndifuna uthetha namhlanje, and talk mostly ndithethe kakhulu to this army
ndithethe kulomkhosi that is called by God lo obizwa nguThixo to come and rebuild uba uzokwakha the house of the Lord. indlu kaThixo. As they are busy with this energy, Xa bebhizi ngalamandla, kunama blind spots there are blind spots, kunendawo ezingabonakali that they must watch. ekumele basijonge. To Paul, to Timothy, Paul says to Timothy, let no one despise your youth. akekho umuntu omele athathele phansi ubuncane bakho. Let no one look down on you Mangabikho umuntu okujongela phansi because you are young. ngoba umncane. Because when God called you, Ngoba uThixo xa ekubiza He did not look at your age. kangajonge i-age yakho, He looked at His age. ujonge kwiminyaka yakhe. Now, to Paul, Paul says, Timothy, Timothy, let no one despise you mangabikho umuntu okujongela phansi because you are young. ngoba umncane. And then he says to Timothy, Uthi kuTimothy kwakhona, Timothy, Timothy, at that time it is believed that Timothy was between 16 and 18 years old. ngelo xesha kuyakholwa uTimothy wayepha ko-16 17. I don't know, is there anyone here, mhlambe, a teenager under 18 years? Ingabi khona i-teenager na 18 apha? Hayi wena ngokwakho uyazazi imamntana ndikubone. Yes, you are 18. Right, you may be seated. When I look at you, okay, just stand up, my daughter. And now, I want you to see just how powerful it is to stay under an apostolic anointing. Ndifuna ubone ukuba kukangakanani ukuba namandla ukuhlala phansi kogcobo lobupostili. At the age yalabantwana about 2, Kwiminyaka yaba bantwana, Paul took Timothy uPaulos wathatha uTimothy and placed him to preside over the most spiritual church of that time, wamenza ukuba akhokhele ibandla elalikhulu ngelo xesha, the church at Ephesus. ibandla lase-Efese. Ibandla lase-Efeso The Ephesian church was a multicultural church, lalibandla lento ezininzi, but that multicultural church kodwa elo bandla linjalo was placed under the spiritual guidance lalibekwe liba likhokhelwe ngokamoya of an 18-year-old. ngomntwana ona-18. It is not the age that counts, Ayominyaka ethethayo, it is the substance kodwa yinto behind the age. apheka pha kweminyaka. Lana, Here, when people were appointed to become priests, xa abantu benyulwa babe ngabapristi, they would start practicing as priests at the age of 20. kuthiwa bebeqala ukusebenza ngabapristi ukuqala kwiminyaka eyi-20. Amabandla ethu anamhlanje, some of our churches today, Amanye amabandla ethu namhlanje they can never accept a 40-year-old to pastor them. ngeke bavumele umuntu ona-40 azobapastorisha. Lelo bandla alikho apha. Maybe this church is not here. Not ngangelizwe. Andithethi ngangelizwe. Yandithetha ngelinye ibandla langale eGauteng. I speak about Gauteng churches. They will say Bayawuthi he is too young mncane, because bacabanga ukuthi uThixo uhamba nge-age. because they think God uses age Kanti unguThixo and is wenhliziyo. the God of the heart. If this child Uba lo mntwana is raised up in a church that is apostolic, ukhuliswa kwibandla eli-apostolic, the gifts that flow from the pulpit, ibi-gift ephuma apha I can meet him. Shatapaka. to Paul, Paul says, let no one look down on you mangabikho okujongela phansi because you are young. ngoba umncane. Ayenze worse ke uPaul. Paul makes it worse. He says, Timothy, Uthi Timothy, I left you. ndakushiya, Danisha eKrete madoda. I left you at Crete. Yo. Uthi Titus, Titus, I left you ndakushiya to sort out
what is wrong in the church. ukuba ulungise okushekile ebandleni. Uthatha ne-teenager. He speak to a How teenager. does the teenager know? Yenza njani i-teenager? Kuya ngokuthi ubhodlelwe ngubani. It counts who breathe upon him. Uthi Timothy, Timothy, there in Ephesus, pha Ephesus, there are things I want you to do for me. funa ukuthi kubekho into ondenzela zona. Uthi, He says, I want you to appoint elders. ndifuna unyule ama-elder. Timothy. Timothy. Timothy does not qualify to be an elder. uTimothy akaqualify uba makabe le-elder, Kodwa kuthiwa maka-appoint ama-elder. but kuthiwa maka-appoint ama-elder. And then athi, Then he says, I also want you to guard ndifuna ugade that no false teaching uba akho mfundiso enyabuxoki that comes into the church. engena ebandleni. In other words, he says to Timothy, Ngamanye amazwi uthi kuTimothy, you have a young body, unomzimba omncane but ube indoda ngaphakathi. but uyindoda ngaphakathi. And so Timothy Ngoku Timothy, is struggling. uTimothy uyasokola. Unalento ye-low self-esteem. He has this thing, unalento yongazithembi. Athi Paul kuye, Paul says to him, for God has not given us uThixo the akasinikezanga spirit of fear, umoya wobugwala, but he's given us the spirit of power kodwa usinike umoya wamandla and of a sound mind. namoya wengqondo. He's talking to a young man. Uthetha nomfana omncane. But it depends on the attitude of the young man. Kodwa lonto ixhomekeke ke ekufundisekeni kwalomfana. To Paul kuye, Paul says to him, Timothy, Timothy, in the church, ebandleni, ungalibali don't forget that kunabotata nabomama. there are fathers and mothers. Even though you are carrying the mantle, Noba unengubo, ungalibali, don't forget. you have fathers and mothers. Unotata, unomama. You must know how to treat them. Kwazi ubaphatha. You must give them respect. Bona bahloniphe. He says you must look at how you address an elder. Uthi jonga indlela othetha ngayo nomuntu When you omdala. address an elder, Xa uthetha nomuntu omdala, address him like your father. thetha naye njengathi uthetha When noyihlo. you address umama, When you speak to a mother, address her like you are addressing your own mother. thetha ngokungathi uthetha nomama wakho. In other words, uma ushumayela, When you preach, preach like a lion. preach tshumayela njengengonyama. Kodwa mawehla pulpit, But when you come down to the pulpit, usithobe you mntanami, must humble yourself ukwazi ukuthunywa ngomama. so that you can be sent by mothers. Hamba uyondithengela isongo, Go and buy for me bread hamba ngogobo, and go buy the anointing. uyothenga isonka. Go and buy the bread. Awubuya When you come back, uzokhupha amadimoni. cast out demons. In other words, Timothy, Ngamanye amazwi Timothy, how you behave indlela oziphatha ngayo with the anointing ngogcobo will make people yakwenza abantu want to listen to you. bafuna ukumamela. Timothy, Timothy, don't be too proud sukuzigwagwisa ukuzopaka izitulo. that you come and put the chairs. Upaka izitulo Put the chairs. does not take away the anointing. Awuthatha ugo. Upaka izitulo, Building up, putting up the chairs. they show Itsho, an anointed servant. itsho umkhonzo othanjisiweyo. uJesu wathi, Jesus said, if I, ukuba mna being your Lord, ndiyinkosi yenu, ndikwazile ukunivasa iinyawo, I'm able to wash your feet. how much more Kukangakanani? you need to do that to each other. Kuba niyenze loo nto omnye komnye. The anointing is maintained through humility. Ugcobo lugcinwa ngontobeko. In other words, Ngamanye amazwi, the younger generation isizukulwana esitsha must operate according to what is written. masisebenze ngoko kubhaliweyo. When you are young, Xa umncane, don't carry that ukuthi I'm young.
ungayibambi lonto ukuthi ndimncane at the same time carry it. kodwa ngelinye ixesha kwakhona yiphathe. Uma ufika endaweni, When you get to a place don't rush to the front seat. unganxameli uya ngaphambili. The anointing does not care whether it's the front seat or the back seat. Ugoba awunandaba noba ngaphambili okanye ngemva. Uma ufika endaweni, When you get to a place introduce yourself by your first name. zazise ngegama lakho lokuqala. You can't introduce yourself Ngeke uzazise as Bishop S.G. Khosa. njengobishop S.G. Khosa. It is the ministry that makes me what I am. Inkonzo endenze le nto ndiyiyo. iBhayibheli lithi, The Bible say the people in Jerusalem, abantu eYerusalem they named the disciples Christians, bathi abafundi ngamaKristu but because they behave like Christ. ngoba banesimilo sikaKristu. When you behave like one, Xa unesimilo sakhe the title comes upon you. itayitile iyeza phezu kwakho. Ungayijaheli title Don't run for a title without the mantle, ngaphambi kungena ingubo, because ingubo because the mantle iyakuthwala kubheda. can pick you. Ingubo The mantle iyakuthwala can carry you. uthakathwa. Bend your Ingubo iyakuthwala. The mantle will carry you. Urabashaka. Uyabona ingubo You see the mantle. iyala bakhwaza igama lakho ngo-12 ebusuku. When they take your name at 12 at night, The more they do that, xa benza laa the nto, more le ngubo the more the mantle inyakaza. is moving. Satabaraba shataba. Uthi Paul, Paul says, let no one despise you. uthi mangabikho umuntu okujongela phansi. Uthi xa udibana nomuntu omdala, When you meet an elderly, ungalibali mntana don't forget my son. ukuthi you are 18 years old. Ukuba una 18, Lo tata unabantwana aba 50 years old. this father has children who are 50 years old. He's not only a father to you, Ayingotata qha kuwe. he's also a grandfather. Ukwangutamkhulu wakho. Umam addressa. Xa uthetha naye, Uthi Paul in Paul another says, version, he kwenye says, version uthi, don't address him sharply. uthi suthetha naye ngobukhali. Yes. In other words, when you address him, Xa uthetha naye, ube nendlela yokucorrecta lento have a way of correcting this without undermining ngaphandle kokumjongela his phansi. status. Ngaphandle kokumjongela phansi. Then he says to Timothy, Uthi kuTimothy, Timothy, apha ebandleni, here in the church there are girls kukho amantombazana, and there are boys kukho nabafana who are your age. abalingana nawe. When you look at the sisters, Xa ujonge amantombazana, when you look at the girls, xa ujonge amantombazana, treat them like your sisters. uthi baphathe njengosisi wakho. Because akekho umuntu ongafrey usisi wakhe Because unless there's ikhanda lakhe lingasebenzi. Akekho umuntu ongafuni usisi unless akanangqondo. That is why siphunyuka ngalokho. That's why we escape by this. Even if somebody has got a crush on me Noba umuntu unecrush kum because of le ngubo because of this man engihamba naye, that I'm carrying. dithi my sister, Ndithi sisi wam you are a sister to me. ungusisi kum. I cannot defile you. Ngeke ndikungcolise. I am sent here Uthi ndithunyiwe apha to do ministry, ukuba ndizokwenza inkonzo, not ukudlakaza umhlambi. hayi uba ndizohlakaza umhlambi. That is why in the church Yiloo nto ebandleni we must be careful ngama what relationships. kumele siqaphele i-relationship as inter.
Because sometimes out of ignorance, ngoba ngamanye amaxesha ngokungazi in your being nice to a girl in the church, ekubeni wena ungumntu olungileyo kumntu ongusisi ebandleni you may unintentionally create an expectation. ungenza ngongaqondi udala into ethile ithemba elithile. So Timothy, my son, Ngoku Timothy nyana wam, if kwenzeka Timothy if it happens Timothy udibana nabo edrobheni, you meet them in town, uthengela lona mhlambe umthengela i-drink, you buy drink for this one, you must buy for this one as well. thengela nalona. Ungathengeli umuntu oyi-one, Don't buy for one person. it will tarnish your image. Iyakwenza indlela ojongeka ngayo idyobheke. And Timothy, in the kingdom of God, Timothy ebukumkanini bukaThixo, a man of God must be above reproach. indoda kaThixo mayingabi nakusoleka. Ingasoleki indoda. You know, kanditsho lento. Let me speak this. When I was about to marry, Ndandizotshata, hey, sasishumayela sizinsizwa. we were preaching as young men. Hey, preachers, man, I don't know why we always attract. Oh, sis, I don't know. man. Andiyazi kutheni bashumayela isolo sinomtsalane kosisi. Hey, andazi noma asiyeke that. Amakhosikazi yethu azosibetha sithetha le. Now, Ngoku as we are preaching, xa sashumayela, sometimes we are nice to the children of God. ngamanye amaxesha siba ngabantu abathambileyo nabalungileyo ebantwaneni bakaThixo. I remember a situation. Ndiyakhumbula esinye isimo, There was a sister who approached us. kukhona usisi oweza kuthi, Uthi, we have a group of young people. uthi sine-group yabantu abatsha They want to go to Tabanchu for the convention. bafuna uye eThabanchu baya kwi-convention. Now amagama. Here are the names. They are 35. Bayi-35. Siyacela nje ukuthi each one of you should pay for one. Siyanicela omnye nomnye wena bhatalela bemnye. Mina and other brothers who were working at that time, Ayi nabanye abafowethu besebenza ngelo xesha. we voluntarily gave her money Saye samnika imali just to augment for transportation. ukuba alungiselele i-transport. Shem usisi wabantu ngobubele Sister by ngobele. ahamba aye kule youth He went to that youth. athi wena ungahlupheki, Said, you don't be troubled. uGeorge ukubhadalele. George has paid for you. I didn't pay for her, I was augmenting good transport. Bendingabhataleli yena ndandibhatalela i-transport. Kanti kunento esala kulomntana abantu. And there was something left in that girl. She began to see me differently. Waqala wandibona ngokuhlukileyo. Umama nje nami ndibhizi ndiyathandaza Nkosi, ndicela ukuwela iJordan nami ndifane nabanye. As I'm praying, I'm busy praying. Hey Lord, I want to well Jordan njengabo. Shem lengane yabantu This girl, ahambe siyafundisa ngithi bangcwele. we are teaching. Shem ahamba aye kumfundisi. Then this child went to the pastor Athi mfundisi, and say, Pastor, I was hoping bendinethemba ba uGeorge uzanditshata. uba George will marry me. Nake andikho kuyonke lonto. At the same time, I'm not in all of that. I-mistake iyenzeke ngokuthi Mistake happened by lo sisi athi hayi uGeorge ukubhadalele. his sister said, George has paid for you. So as a young man who's growing up uthanda uNkulunkulu, Njengomfana omncane okhulayo othanda uThixo, be careful of being kind, the kindness that can land you in trouble. qaphela uba nobubele, ububele obungakufaka engozini. Be careful ukuthi as you serve under Ezra, Qaphela xa ukhonza phansi koEzra. be careful how you treat the sisters. Qaphela ukuba uziphatha njani kosisi. Ayikho into ebuhlungu xa usazotshata kuvela izinto. There's nothing painful when you're about to marry. Many things appear.
Marriage does not solve problems. Umtshato awusolve ingxaki. If you have a problem before you marry, Ukuba unengxaki phambi kokutshate, ngelanga lakho lomtshato, on your day of marriage, leyo ngxaki ime apha. that problem is standing with you, Itshata by you, nawe. is marrying with you. Be careful, young lion. Hey, when Ngonyama, a young lion is kapele, Treat them as sisters. but phathe njengosisi, But mind your manner of life. kodwa ujonge indlela yobomi bakho. Before you phone, Phambi kokuba ufone, check what is the reason for my call. tshekisha uba yintoni isizathu sale phone. Don't have private conversations with people that tomorrow you are not able to account for. Sukuba ne conversation ezi-private koba ngomso kofune ku-account ngalonto. Uyabona ingubo comes with temptations. Uyabona the mental is ne-temptations. Siyekele. Let's leave that. Let's move to another one. I will just ngishayela phana lapha. We'll hit there and there. Sometimes a gifted young person Ngamanye amaxesha umuntu omtsha gifted may struggle with the spirit of wanting to be seen. angasokoliswa ngumoya wokufuna ubonwa. Yes, nokuvela. And to appear. Ahlutshwa sile spirit that followed Absalom. Ahlutshwa by the spirit esalandela uAbsalom. Kuthiwa Absalom was a very handsome young man. Kodwa uAbsalom wayengumfo onomkhetha. According to the kingdom, the way, in fact, the chronology in the kingdom, Ngokwendlela yobukumkani, Absalom was supposed to take over from David. kwakumele uAbsalom wangena etronini emveni koDavid. And his father loved him so much. Uyise wayemthanda kakhulu. But the problem with Absalom, Kodwa ingxaki kaAbsalom, Absalom did not have the patience to wait for his time. uAbsalom wayenganaye umonde wokulindela ixesha lakhe. But make no mistake, Kodwa ungayenzi impazamo. Absalom wayethandeka. Absalom was loved. Kuthiwa Absalom, Kuthiwa Absalom, when his father was on the throne xa uyise wayesetroneni, and uyise was busy judging as people come in, xa wayebhizi esebenza xa abantu besiza, kuthiwa Absalom would say, hello, kuthiwa uAbsalom uzathi, hello, how handsome you are. jonga indlela omhle ngayo. Are you here to see the king of Israel? Ingaba uzobona inkosi yakwaSirayeli? Okay, what is your issue? Yintoni ingxaki yakho? Atsho indaba yakhe. He spoke his problem. And then athi, hi, you can come in. And ise athi ungangena. As the person goes in, Xa engena, he is already charmed ngelo xesha ucharmed by the approach, sure. by the approach of Absalom. ngendlela uAbsalom amngale ngayo. Afike lapha ahlale phambi kukaDavida. Then he came and sit before David. David has been busy the whole day. uDavid ebebhizi imini yonke. He does not even have time to ask you impilo. Does not have time about to ask He the says, greetings. yes, what is your issue? Athi avela athi into ingxaki yakho. Ubeka indaba yakho. Put your problem. Athi you are the guilty party. Athi nguwe onile. Uzobhatala 100 rand. You will pay 100 rand. Oh. Hamba. Then he went out. On his way out, Xa ephuma, udibana no-Absalom. he met Absalom. Absalom, as they meet with Absalom, Xa edibana noAbsalom, Absalom says to him, uAbsalom uthi kuye, how did your case go? ingabe usebenze njani, icase yakho ihambe njani? This guy athi, ay utatakho uslech. Lo mfo wathi, hayi, your father usileh. He has charged me 100 rand. Uye wandicharge 100 rand. And Absalom says, Wathi uAbsalom, if I was the king, ukuba bendikumkani, you would have gone scot-free. ngabe uhambe nje felefele. The Bible says Absalom iBhayibhile ithi uAbsalom began to steal the hearts of many people. waqala waba inhliziyo zabaninzi. So the people no longer recognized or honored the office
of the king that is anointed by God. abantu baqala banga-recognize baqonde i-office yalo uthanjiswe nguThixo Because of a person on an ambition. ngenxa yomntu onentshisakalo. There's nothing wrong with being ambitious, Akho nto irongo ngokuba nentshisakalo, but be discreet. kodwa ke khetha, Wait for your time. lindela ixesha lakho. Whilst you are waiting, Xa ulindile, speak well of your father. thetha kakuhle ngoyihlo. Whilst you are waiting, Xa ukusekulindeni, bring your father some water to drink. zisela uyihlo amanzi Whilst you are asele. waiting, Xa ulindile, carry the Bible of your father. phatha iBhayibhile kayihlo. The more you serve, The more ukhonza, the more you are attracting servants that will serve you later. kulapho ubutsala izicaka eziyokukhonza ngomso. But if you undermine the father that is there placed by God, Xa uthathela phansi uyihlo obekwe apho nguThixo, you are calling people who cannot be trusted spiritually to come follow you. ubiza abantu abangeke bathemjwe kwelikamoya ukuze bakulandele. If you can trace why some gifted people cannot sustain the ministry, Ukuba ungalandelela uba kutheni abanye babantu abanezipho abangakwazi ukugcina isipho, is because they were competing with their fathers. kungenxa yokuba bebeqhathanise noyise. You see, the fathers are to be honored. Yabona obawo bamele babahlonitshwe. Sometimes they may not know what you think you know, Amanye amaxesha bangangayazi into ocinga uba uyayazi, but serve them anyway. kodwa bakhonze. You know, mfundisi wami, there's a statement ngisibone sininzi pha ku social media. My pastor une statement esithi Disrespect, lenhlonipho no, disrespect, ukungahloniphi, ukungahloniphi will close doors iyawuvala iminyango that an apology will not be able to open. apho uxolo elingenokwazi ukuvula. When Elisha served Elijah, Xa uElisha wakhonza uEliya, he did not know that he will inherit double the anointing. wayengazi ukuba uyowufumana kabini kugcobo lwakhe. What he did, Into awayenzayo, wayemlethela amanzi, he was just bringing water. and Elijah would just spread his hands. uElijah athi nje izandla zakhe. By the way, Elisha was richer than Elijah. uElisha wayetyebe kakhulu kunoEliya, But what he did, kodwa into awayenzayo, he brought amanzi, wazisa amanzi wamvasisa izandla. so that he can wash the hands, Then the man of God could eat. kwenzela indoda kaThixo itye. This person who is serving this one, Lo mntu okhonza lo he doesn't know akazi ukuthi one day ukuthi ngenye imini when this man goes up, xa le ndoda iya phezulu ihamba, the mantle will come down. ingubo iyakwehlela phansi. For you to be better than the person you served under, Ukuze ube ngaphezulu kwalo mntu okhonza kuye, honor them today. bahloniphe namhlanje, Honor them today. bahloniphe namhlanje. You see, honor, the Bible speaks about honoring your father and your mother, iBhayibhile ithetha ngokuhlonipha uyihlo nonyoko, so that it may go well with you. kwenzele kube kuhle kuwe. Lo well with you. Okukule kuhle kuwe, Isho ukuthi you will come to situations that are not well, itsho loo nto uyawufika kwibakala apho ungekho rayi, but it will be well with you. kodwa kuyoba rayithi kuwe. Then it says, Ithi kwakhona, you shall also be able to live longer. ithi uyawukwazi uba uphile You know, ixesha elide. living longer is not only physically. Ukuphila ixesha lide akukho isenyameni kuphela. It means the operation yale ngubo will last
upon your life. ithi ukusebenza kwale ngubo yawuhlala ixesha elide. When you are called by God in whatever area of your life, Xa ubizwa nguThixo nakweyiphi na inkalo yobomi bakho, learn to honor those that came before you. funda uhlonipha abo bavele phambi kwakho. You know, I remember one day Ndiyakhumbula ngenye imini I went to church. ndaya enkonzweni. I used to work somewhere, so every time when mangibuya emsebenzini, I would go to church and make sure ukuthi the sound is ready before I go home to come back for church. Xa ndandisuka emsebenzini ndandiqinisekisa ukuba ndiqala enkonzweni ndilungise isound yonke into, qiniseka ukuba enkonzweni ku-right. When I come to church, I just sit there. Xa ndize enkonzweni ndihlala nje pha. I remember another brother in the church saying, hey, Ndiyakhumbula omnye umfo enkonzweni uthi, you've made yourself a slave sound. uzenze isigqila sesound. It was painful. Kwakubuhlungu. I can tell you, I have never been in a church where I struggled with sound. Mandikuxelele zange ndaba khona ebandleni apho sasokola khona ngesound. Because when I served the men at that time, I didn't know ukuthi one day now I will need the same sound. Ngoba ngotya ndandikhonza le ndoda ngela xesha ndandingazi ukuba ngenye imini nam ndizawudinga le sound. So when I come to church and I see this, Ngoba xa ndize enkonzweni ndibona oku, really you will reap what you sow. ndithi kakuhle kakuhle uyawuvuna into oyityalayo. In the house of God, Endlini kaThixo honor is important. ukuhlonipha balekile. Honor is important. Hlonipha balekile. Now the Bible says, iBhayibhile ithi as these guys were busy serving, xa ababafo babekhonza, some of them were musicians. abanye babo bebe ngabaculi, zimvumi, Abanye they were priests. abanye ingababingeleli, Abanye they were people who knew how to prepare things. abanye ingabantu abakwazi ulungisa izinto. If you want to survive under this cloud, Ukuba ufuna ukuphila phansi kwale cloud, kwele lifu, stick to your calling. qaphela ubizo lwakho. Don't force the prophetic if it is not your calling. Sukufosta ubuprofetic ukuba ayilo bizo lwakho. You may hum on the podium of healing. Ungalimaza. You may hum in the podium of healing. Yes. If God has called you to teach, Uba uThixo ukubizela ubafundisa, excel at teaching. ukumele ube ingcaphephe uphumelele ekutitsheni. Don't try to imitate other people. Sozama usifanisa nabanye abantu. All of a sudden now you are prophesying. Ngexesha uyaprofeta. Nes prophet wasakho siyasiva nje thina And we can feel your prophets in that office. ukuthi ungibone somewhere. That you saw somewhere. Stick to your office. Hlale ofisini yakho. The more you stick to your office, Awuhleli kwiofisi yakho. God, when he sees your faithfulness in your office, uThixo xa ebona ukuthembeka kwakho kwiofisi yakho, is able to extend your mandate. uyakwazi uba anyusele umgomo wakho. Uzithole operator in more than one office. Uzifumana usebenza nakwezinye iofisi. Because it is the spirit that gives us. Ngoba ngumoya osinikayo. Ngendlela athanda ngayo. By the way he loves. Stick to your office. Hlala kwiofisi yakho. Sharpen your office. Lungisa iofisi yakho. Lalela lana Listen. Ungayivumeli lento yokuthi Don't allow this thing. ndizoya pha phambili.
I will go up front. uthixo uzandinika something. God will give me something. Paul says to Timothy, uPaulos uthi kuTimothy, study to show yourself approved. uthi funda uze uzibonakalise uphumelele. When you study, Xa ufunda you sharpen your gift. ulola isipho sakho. When you study, Xa ufunda you begin to realize your own weaknesses. uqala ubone ubuthakathaka bakho. When you study, Xa ufunda you begin to realize how little you know. uqala uzibona uba wazi kancinci kangakanani. When you study, Xa ufunda you may feel like apologizing for the things you said last year. ungaziva uba mawuxolisele into ozithethe kulo nyaka uphelileyo. But to Paul said, stir up the gift vuza isipho that is in you. esikuwe. A gift is stirred Isipho siyagofuzwa through preparation. nge-preparation. Make time to pray. Beka ixesha Make lothandaza, time to study. ixesha lofunda. Make time to stay under people who have a God-given ministry. Uhlale phambi kwabantu abaneministry abayinikwa nguThixo. Mhlambe, because of time, let's end Ngenxa this yexesha, one. iBhayibheli lithi the Bible say abapriest, the priest they did not just wear like anybody else. Bebangagqoki njengo they didn't wear just like anybody else. kuthiwa they would wear this because of time. There was this long rope that they would wear. Bekukhona le ngubo inde bebeyinxiba. Kuthiwa this long rope, Kuthiwa le ngubo ngaphansi kwayo underneath there was something that looks like, niyayibona musi ipampers. khona into yenxana ijonge niyayibona masipampasi. There was something that was close to that. Kukhona into yayibufana naleyo. It symbolizes that you have conquered the lust. Itsho yokuthi unqobile umoya wenkanuko. Then there was this long rope enkhuluma ngayo. Kubekho le ngubo inde. Around this long rope Apha kuyo ngakuyo le ngubo there was a ball of gold. kwakukho into engathi ibhola yegolide. Next to it Phambi kwayo kube a fruit called pomegranate. kwakukhona nesikhama ekuthiwa ipomegranate. Intoni ngesixhosa? Igarnat. Igarnat. Nayazi igarnat. Niyayazi? All right. Amen. It is this ball. Ile bhola Igarnat. ibe igarnat. Iball. Ball Ibe igarnat. ibe igarnat. Iball. Ibe ibhola Ibe igarnat. igarnat. The reason why there are both, Unobangela kukho oko. the ball, the golden ball, Le bhola yegolide represents the gifts. ithetha ngesipho. The pomegranate represents the fruit. Igarnat ithetha ngesikhama. The gift, Isipho the fruit. isikhama. The gift, Isipho the fruit. isikhama. Because if the gift is alone, Uba isipho sisodwa you can destroy the work. ungawubulala umsebenzi. But it must be balanced by the fruit. Mayibhalanswe ngeyeso isikhama. Ube nomusa, Have grace. ube nobubele, Have grace. ukwazi ukubavela abantu. So that you can have heart for people. People are not slaves. Abantu abazozigcina Bakhithe kakuhle. baphinde kakuhle. Ngifuna ukwenza lo mzekelo sivale. I want to make this example. Kukhona lo mama ebelapha There was this mom who started by testifying, then she prophesied. uqale wangqina then wa release prophet. Do you remember what she said? Uyayikhumbula into ayithethileyo? Of everything that she said, Kwinto yonke ayithethileyo she said uthe there was some money bekukho imali ethile that I just happened to receive. endiye ndayifumana. If Ukuba she serves under a wolf, ukuba ukhonza phansi kwengcuka okunye konke lokhu bengeke sikuve.
we will not have had all other things. Because then the wolf would say, Ingcuka ibizawuthi, ndicela uze apha mama, andikubizi ndiyenza nje umzekelo. I'm making an example, Iza mama. Ndicela uze apha mama. Just come here, mama. God wants to bless you. Uthixo ufuna ukusikelela. Where does the prophecy come from? Sisuka phi esi prophet? From a heart of a wolf. Sisuka enhlizweni yengcuka. Mama ndicela leyo mali uyayidonsa. I need you to go and take that money Uyiletha apha sizoyithandazela. and come. We pray for it here. There's something the Lord is telling you to do. Kunento inkosi exela uba yenze. Uzovuma uthande noma ungathandi. You will say yes noba uyafuna noba ufuna. Then if she serves under a priest who does not have the golden ball and the pomegranate, Uba ukhonza phansi kombingeleli ongenayo le bhola yegolide neharnat before the sun sets tomorrow, phambi kokuba ilanga ngomso liwe, Ukhoza will be driving a brand new car. ukhoza uyobe eqhuba imoto entsha. Because of the heartlessness Ngenxa yongabi of a nanhliziyo, shepherd that does not have a balanced life. ngenxa yeshepherd engenabo ubomi obubhalansileyo. But when you have a shepherd who is balanced, okhule kahle under the ministry of Ezra, Kodwa xa ukhonza phansi kwakhe umalusi okhule phansi kweministry Ezra, uyazi ukuthi deceiving people in the name of the Lord will bring punishment upon myself. uyayazi uba ukhatha abantu egameni lenkosi iyawuzisa ugwebo phezu kwakho. May the Lord help us Inkosi mayisincede that we raise a generation of revivalists ukuba sivuse igeneration ye-revivalist abanesimilo, with character, abanomlilo, with fire, abamthandayo uThixo. who loves the Lord. May you live long. Phila ube May kawude, you live healthy. uphile ube nempilo. This is your time. Lixesha lakho, The Lord help you. inkosi ikuncede. It is victory over sin, the purity divine, the power, the power, the power, Holy Ghost, the power. The power, the power, the power, the power of the Holy Spirit. The power, nabantu abadala iseyinto evele yaqheleka, especially Assemblies of God, whereby thina abantu batsha singabahloniphi abadala. Thina abantu batsha sithi sinobizo, we look down upon our pastors, we look down upon our elders, singababoneli into. Kanti nabo badala nabo ngenye ixesha xa sibhuda sibatsha bangabi nazo izandla zosamkela. Sengathi xa sizawuthandaza abantu abatsha bangabaleka bakhe beze apha nam. Ndiyalibona ixesha, kodwa ndiyacela abantu abatsha abathi Nkosi siyayifuna le nto ilapha komfundisi uMungwe, siyayifuna le nto ikwaba bantu badala, and Thixo sizawuhamba ngale ndlela ofuna senze ngayo. Sihambe ibanga elide singabantu abatsha, sazixelela into abasazi kakhulu ngaphezu kwabantu abadala. Mfundisi uMungwe, mfundisi uKhoza, bengicela ngokuzithoba befundisi bami ninyuke ukuze nirelease intsikelelo phezu kwaba bantu. Xa umkhonzi kaThixo wayesithi from Cape to Cairo, naba bantu bazawuqhubeka nalento ukubheka eCairo. Kodwa young people
angeke sifike eCairo if sizawudelela abantu abadala, if asizuzazi ukuba indawo yethu iphina. Hallelujah. Ebusuku nje xa sizawuthandaza engathi uThixo uthi kulemvuselelo athetha ngayo ukuze ihambe kakuhle kufuneka silungelelane thina ngapha nabantu abadala bakwelicala. Hallelujah. Ukuze siyofika kakuhle eCairo kungekho bantu bathetha kakubi ngabanye, kungekho bangabahloniphiyo abanye. Hallelujah. Cela sivala amehlo sithandaze mfundisi. Bawethu ongcwele. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Siyabonga. Ubani ofana nawe? Usendlini yakho kuphela lapha kuvela izinto ezinje. La sizwa babongcwele udibanisa abantu. Mhlabeni abantu abadibananga. Kodwa kuwe siyaditshaniswa. Siyabonga Baba. Siyabonga nakulobusuku namhlanje. Nkosi sibona usihloniphile. Wehla wena buqu bakho. Wazohlala phakathi kwethu. Wenza into wakwayenza ngelilanga elithi izwi lakho waphuma wena esixukwini. Babona amandla onke wenyuka intaba. Wafika wahlala phansi wabafundisa. Abafundi bakho wabanika izinto isixuku esingasitholanga. Siyabonga Baba. Hallelujah. Siyabonga. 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 Babongcwele. Qala kulona lona lo. Umthinte Nkosi. Nampa abantu abasha bezile. Babongcwele uvele ngendaba kaTimothy. Baba wethu namandla onke. Banikele inhliziyo ukuze bahlale kade ezweni. Babongcwele banika inhliziyo babona amandla onke yokuthi obey your word. Ngoba izwi lakho babona amandla onke lisebenza kumuntu osuke alilalele. Baba wethu namandla onke siyabathandazela babongcwele kubona bodwa abantu abasha nathi sibadala siyazimisa phambi kwakho. Baba wethu ongcwele ibandla lakho liyaxovana emhlabeni abantu abasalazi ibandla lakho ngoba ibandla lakho laziwa ngoxolo nokuthula nokwamukelana. Baba wethu ongcwele siyabonga Nkosi thethe nathi udalile aseyona lento besikade siyiyo Baba wethu ongcwele ngoba izwi lakho lakuvakala liyadala. Baba ongcwele siyona lento esingene siyiyo ngalomnyango. Baba wethu ongcwele siyabathandazela abantu abasha siyabadinga kulezi insuku sidinga amandla abanawo Baba wethu ongcwele. Yebo Nkosi hlala enhlizweni yabo ukuze wena usiphakamise ngabo ngoba wena ufuna abantu abashona phansi ukuze uziphakamise ngabo. Baba ongcwele siyabathandazela egameni kaJesu. Baba ongcwele abanye bancane kakhulu kodwa siyabathandazela bezwile imessage evela kuwe noma bebonakala bebancane emahlweni kodwa ilizwi lakho iphimbo lakho balivile. Baba ongcwele bebuyele emva Baba ongcwele ziprove empilweni yabo ukuthi nguwe lo obuthetha kule ndawo. Baba wethu ongcwele siyabonga Nkosi egameni kaJesu Kristu. Baba ongcwele
yenza lento othethe ngayo wathi leli bandla lasengangeliswe baba wethu ongcwele iyoba yona ndawo labantu bezoza begeleza bezofuna uThixo. Siyabona uyayiqalisa lento, nyakaza Thixo, nyakaza hamba iveze lento noma ingqondo ethi ingasikanjani kodwa wena kuba uthethile, uthethe into oyenzayo. Siyabonga Nkosi, sibanikela kuwe, sinikela lonke leli bandla baba ongcwele, siyivile imessage yakho, sikunika lonke usuku ngomkhonzi wakho baba ongcwele ome kule ndawo. Sibonile ukuthi akuyelo kodwa sibona uThixo, sibone yena Nkosi eyiveseli nje kodwa wena wakhuluma ngaye baba ongcwele. Siyakudumisa Nkosi, sabuyele emva, phinda Nkosi umnqashe ngamandla, gcwalise Nkosi umlungiselele uNkulunkulu wami izinsuku ezilandelayo. Siyabonga Nkosi, sibanikela bonke kuwe makuthi isibusiso sakho sehlele phezu kwabo bonke ngameni lenkosi ethu Yesu Kristu, amen. Ingcwele igama lakho alikho elinye. Sicela nibeke izandla elinje, sicela nama elder azonceda. Lingcwele ligama lakho alikho elinje, lona lingcwele ligama lakho alikho elinje, lona lingcwele ligama lakho alikho elinje, lona lingcwele igama lakho alikho elinje, lingcwele igama lakho alikho elinje, lona lingcwele igama lakho alikho elinje, lona lingcwele igama lakho alikho elinje. Siyabulela kakhulu Thixo wethu omhle kangaka, sibona somandla usibuyisele endaweni. Thixo wethu omhle kangaka, sithe Nkosi kakhulu sikelela umkhonzi wakho othethe ngaye bawuyingcwele, athi nobelele ebusuku umphulule ukudinwa. Baba wethu onamandla onke, sisaphuma ke bawo, phuma nelifa lakho kuze siyofika siphephile emakhayeni ethu. Uzuku imbeko sizibuyisela ko ngoba sikufanele egameni lenkosi Yesu, ufefele Nkosi wethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwano kaMoya Ingcwele abuhlale phumla ukuthi sonke sibuye inkosi Yesu. Amen. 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 Umnikelo be 1,218 rands. Amen. Elinchengalo alikwelinye, elinche alikwelinye, elinchengalo alikwelinye, elinchengalo alikwelinye, elinchengalo